Ассаламу Ӏалайкум, хьомий доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ДоттагӀий, хӀинца-м шу дийшина хила там бу, вайна 5 тӀера 6, 5 минот яьлла хан ю хӀинца. Понедельник ду. Вай балха даха арадевлла, машен, гура бӀаьргаш гӀора а дина хьалха къехьа де доккху. Жимма йохйолуш ду вай хӀинца. Латина цхьа 3 минот хан ю, хьалха гура бӀаьргаш ара а цӀандина вай. Чухула агӀора. Чухула агӀора юкъа гӀорийна. Минус 7 градус ю вайн ара. Шуна-м кхин баш шийла хуьлу иза, доттагӀий. Ши сахьт баш хала ю вайн юкъахь. Тхуна 5 даьлла, шуна 8, 5 минот даьлла хир ю, 6 минот иштта цхьа хан яьлла хир ю. Доцца дийцича, хӀинца машен дӀайолаялийта мегар ду. Цхьа жимма йохъяьлла аьлла хета суна. ХӀара видео дӀаерзаяле ас кхин цхьа а ма эр дара шуьга. Баркалла шуна вай 55 лайк хӀоттехь, кхидӀа логуш ю аьллачу хенахь, и лайкаш хӀиттаяр. Суна мотт а ца моттара, уьш хӀиттор ю. Вай хьовш шорта каде, кӀентий хилла, йижарий бу бац а суна хьовш. Доцца дийцича, шадерриге дика ду, Дала мукъ лахь, кхидӀа логуш дӀагӀур ю вай. ХӀинца балха дӀакхачале сатосур ду вайна. И сатасале цигахь хила везаш ву со. Доцца дийцича, Ӏаьржа йолуш балха дӀакхочу со. Шуна хаа луур дуй, хӀун хаьа суна муьлхачу балхахь хӀун болх беш ву аьлла. Иза, доттагӀий, машинаш еш болх бу. Дика болх бу, Дала мукъ лахь. Шуна иштта дика болх нисбаларе сатуьйсу вай. Хьовсам, баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара, хезар ду вай кхидӀа йогӀуш йолчу видеошна. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца дӀавахийла.